Kadokave aphanta kardom. Neli non labangso a-video along neli kevang ke neliphan comments along nangkachiningridun atum do-o, lasi non abang ke neli nanglitum aphan hala nangkachiningridun atum amonit aphan nangkapaklangji pu. Mane nangkachiningri alamthe abang ke lapu helo, neli channel nangpa-subscribe tha pu. Lason nangkachiningridun atum do-o, lasi neli novet ke subscribe keberdam ke alanglitum ke one subscribe ansi longchotji. Lasi neli abang mathalo, nanglitum angton aphanta paklang pruipo pu. Bang aning kehanghang atum abang ke pa-subscribe dam nang pusi neli abang mathalo, lasi video nangvanpilo. Do-o de dak one, two, three, four, five, six, seven. Seven ta an, laso seven ta an a-channel neli nangthanpo, a-channel amen. Nanglitum ta nangdung nangrai kopi do asonte chihum non. Amen nangtokdun-et non, ning hang pulote subscribe dam tha. Alanglitum ke YouTube keklem aning hangpikpikpo atumsi neliphan ta nangkachiningridun. Lasi neli pupo. First ke lapu helo, WSK Official pu. Labangso channel tame nanglitum subscribe damvek tha. Alangli chingki mesen bon. Alangli sitame neliphan ke kaiketa comments akeme si nangkipidundun. Lasi neli ta ning ingsampik, lasi nanglitum athengno sitame neli alangli channel sitame nangpaklangponlo, nanglitum ta humri dam tha pusi. Lasi ako dothulang, Lijangpo Karbi pu. La alangli channel sitame humri dam tha nanglitum ta. Ako Behem Family pu. La sitame a-video tin along sitame neli channel ta nang-subscribe tha-ik pu, jat pu, nangkachiningridun, nangchiningridun pikpik. Lasi alanglitum sitame chingki mesen, chingki mepik, kaiketa me comments sitame akeme si nangkipidundun, nangpu tapte, nangchekdun tapte, ajat tapte, akeme comments lok si nangpidun, lasi nanglitum ta subscribe dam tha, chingki mepik an. Lasi ako dothulang, SK Gaming YT pu. Labangso channel sitame humri dam tha. Ako dothulang K.I Gospel Channel pu. Laso channel adim sitame nanglitum ta ako humri dam thu tha ladak ta. Lapen la banghini atum ke penelo nelitum non lom chi-reply bom a-video pusitame nangki-post duntang atumlo. Lasi alanglitum ke aning hangpik hangjanglo bon la YouTube keklem abang ke. Lahelo nanglitum ta laso channel abang humri dam tha, la Karbi Chutlot Akai pu. Labangso channel nanglitum subscribe damvek tha, lapen humri dam tha nanglitum, humri damvek tha. Ako lata dolang, Dream Karbi pu. Labangso channel sitame nanglitum humri damvek tha. Lasi non neli la nangkethan a-channel amen, a-channel an ke nanglitum humri dam tha, subscribe dam tha, nanglitum aning mesen pulote cherapdun tha. Nanglitum jongsi YouTube keklem ning hanghe pusitame hala aning kehang atum aphan ke aning parongdun tha. Aning kaparongdun nangji ke YouTube keklem atum kopilo aning karong ke subscriber kelong lapen views kelong. Lahenlo mati aning karong. Lasi nangtum ta langdun tha, subscribe dun tha. Di la, lapen like hui hui pidun tha, comments akeme akeme le kaiketa pidun vet non. Kechokche adim ke kapakeng dun ni, direct kangton pu kechokche. Direct kipudun tap, kapathidun tap, kangtondun tap pu abang kechokche. Lasi bang aning kehang atum aphan ke paklem nang at ansose bor-i ponbom oi pusi kaiketa comments tame akeme si pidun nangji. Lasi neli la nangkethan a-channel an ke nanglitum hedi humri damvek tha de, neli tame nangchiningridunlo. Ako neli kopi apotlo non la ison alam dolang. Kopi apotlo la pe chi-um het ho. Lapen jacket kopilo. Lapen mask kopilo. Nangtum chini ma? Hai ke comments do-ipo ho. Comments aphanlo hai ke. Comments nangpivekpo di. comments aphanlo lahai, comments kevoki aphanlo hai ke. Arni sopik an sita. Yo. Do mek chit la. Laso power dolang ho. Chi-um het pusitame hedi. Do ke do mek chit la. Tangte neli video pading-o-elo, lasi parnisi neliphan hala comments along nanghangdunjo pusi non abang ke nanglitum aphan nangpachini pon thulo halabangso apot ta kopi apotsi ne choi sweater chingchoi lun ma pu. Halaso ahut ke ne video, halaso ahut video kaselam ahut ke nelitum arong jo thom ni thom arve jang lot hun milan thur pak amatsi ingsam vare amatsi sweater chingchoi lunlo. Ya. Non abang ke lake kali hede, anta ene kacheplang taplo. Nanglitum aphan penelo lake comments kevoki aphanlo. Tangte labangso video along ke lapu-ansi nanglitum aphan nangpachini pon chotlo, athe alanglitum ta neli channel sitame pa-subscribe tha ya tha pu nangchiningridun nakji pusi neli nanglitum athengno an labangso lahai a-channel nanglitum athengno an nangpaklang ponlo, lasi nanglitum ta humri dam tha alanglitum a-channel. Lasi dehok kadokave ta neli video kangtonlo, kadokave aphanta dome thakme.